Kondur sæll, Daniel. Og til hamingju með plötin ykkar. Það ekki alveg. Þetta ekki ánægður? Ég alveg hæst ánægður. Segðu mér, Daniel, nýja platan ykkar Hunang af einhverju leiti frábrugðin ykkar fyrir verkum? Já, hún til dæmis frábrugðin síðustu plötu. Að því leiti að hún hérna, hún bæði unnin öðruvísi. Svo er hún hérna hljóðblöndu líka. Svona, hún grófari sko, að gerð, rokkari. Við unnum hana í hollum. Svona, ekki eins og á síðustu plötu þegar við fórum í einangrunarbúðir og gátum einbytt okkur að gerð plötunar. Svona, hún unnin í skorpum þessi. Þið mixuðu hana sjálfur, var það ekki? Jú. En það hafði ekki gert fyrr, þetta? Jú. Við höfum alltaf verið viðstættir hljóðblöndunina. Já. En við, sem sagt, fengum þá hugmyndum að við getum sent hérna teipin bara til Englands og látið hljóðblandaði þar af hljóðmeistaranum okkar. Án þess að vera viðstættir. En það er bara eins og að vera fjarstættur fæðingu eins bars, skilur við. Það kom einhvern veginn ekki alveg út úr því sem að við höfum óskað. Og þeir eru farin að virkja alla meðlimi hljómsveitarinnar til lagasmiða. Já, það var svolítið svo síðustu plötu líka, það áttu allir í sín lög. Mm. En hvað með textagerð? Hún er í höndum okkar Bjössa. Mm. Og var það að mestu leiti á hinum plötunum líka en Jón hefur átt texta líka. En Stefán Óli hafa látið það. Nú ætlið þið að festa rætur í Þjóðleikhúsinu í vetur, ekki rétt? Jú, við ætlum að fara hérna að leika og syngja. Já. Í musical. Í svona söngleik sem að hérna er ætlað að höfða til ungu kynslóðarinnar. Já. Hann heitir Gauragangur og er eftir Ólaf Hauk Símonsson. Nú eruð þið komið með myndband af nýju fínu plötun ykkar. Hvað heitir það? Það er við lagið Hunang og það lag fjallar innviði bíkúpunar, það sem framfer í sexhendu hólfunum og Hunangið flæðir og fyllir. Daniel Ágúst Haraldsson, þakkaði kærlega fyrir komuna og gangi ykkur vel. Við skulum líta á myndbandið.